Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze Zeme mangka ge kelum de lei. Namai hechitkeu ze 1 tingkum kum 2024, naimik mai tingchu gu Zeme mangka, i ne Zeme ka gene haimena hangge paulia gai de ra de lei. West Bengal State gu Chief Minister tew ze bamme pui Mamata Banerjee ne Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi du ze hezie tesenne lungki ge pakenabe leisi rau lu ze pei gai kakdai de lei ze sa lei. Zai Mamata Banerjee ne sa ze petâu nangbe sampui ramme rau lu ze pei gaibe Prime Minister Narendra Modi hesam kakdai makbe ze petâu mak de lei ze Mamata Banerjee ne sa de lei. Zai Mamata Banerjee ne chuna Indiaram kedei gu Prime Minister du aibe leisi rau lu ze letter pei gaibe ze chuna West Bengal State ge trainee doctor trai ge tew kakleube zai pakringbe tew kanggabe lam ge aigumbe hangleume zai heleume ramme je tew kakleube kau zai deisabe kau ramme je hingdi peranchibe ne penui du ze kesabe pei ra hangge hingdi kachibe teiwang ra hangge Mamata Banerjee ne Prime Minister Shri Narendra Modi du ze ki ze leisi ze rau lu ze pei gai ku lei ze sa lei. Chuna West Bengal State RG Kar Medical College ge trainee doctor tai ge kakleube pat lube chang Indiaram kedei ge pe gu state kecham kecham zai pebam kecham kechambe bam gene aigumbe kakleube ngka ramme misongga ze sedau kakdai de lei. Uttar Pradesh State gene du aigumbe ngka ze sedau zai chipau chang Bengaluru gene du aigumbe ngkai makbe sedau zai Assam State gene du sedau zai chuna Andhra Pradesh State gene girl hostel ge aigumbe kakleube ngka ze sedau kakdai de lei. Andhra Pradesh State Girl Hostel gu washroom ge hidden camera, camera kecheibe kau kai lu ze heleume ramme gu de blackmail ze tew de lei ze sa lei. Zai chige blackmail tewbe gu video ramme haichum sone du ki ze leak zai viral ze tat ti de lei ze cheu ze chibe lam ge B.Tech kacheube peu du ze nim lu de lei ze kesa lei. B.Tech kacheube peu ne pe kangpui du blackmail tew ra hangge chibe hidden camera ze washroom ge kai gai ku lei ze cheu ze chibe washroom ge ze heleume hangkat runne tat kanruibe bam mak te gane heleume misongga ze mina kekieme gu ze washroom ge hidden camera gene video lu lube video haichum sone du ki ze viral tat ti de lei ze sa lei. Indiaram kedei ge chunage heleume ramme bam gai rabe bam du ga dibe gum di de lei. Pelam zane heleume tat kaibe bam sangne ge ziemmena kesiabe kau tew keleu ra hangge bam kau di di de lei. Gari tiebe ge sota da, gari kedibe bus ge du sota da, leisi ge sota da, girl hostel ge du sota da, zai ngkau kumi hostel kecham kechambe bam ge aigumbe ngka ramme seudaube ze chunage heleume ramme hangge centre ge government tei ze bamme zai state ge government tei ze bamme hingdi peranchibe teiwang mak ti zai nane heleume ramme du anui keda kedau hela mpat ra hangge du i ta dibe tinggumbe wangchang di de lei. North East Manipur State ge chunage peting ketiebe gene hezat kena ngki benai Kuki mak kakge keleu ze kebuak che bambe ze saukeu mak che bam rei de lei. Zai Manipur State ge ngki benai Kuki mak kakge keleu ze kebuak che bambe ze peting kum kum kat sone du i de lei. Zai chunage Manipur State gu Chief Minister tew ze bamme peu CM Biren Singh gu interview lube hige CM Biren Singh ne sa ze, i ngkau tatewbe ze Chief Minister ta bam pung ta ra lau ze pa ne karang de lei ze sa lei. Pelam zane pe gu interview lube hige pechu interview lube peu ne pechu ze Chief Minister tew ta rabe lam ge question tew ze neibe be ziegene zai Chief Minister ne sa ze, i ne mangga chige hezat kena kakge kakeleube ge, i ne mangga tew kakeleu lei mak ka zai crime tew lei mak cha i ngkau tatewbe ze Chief Minister ta bam ze sau ra lau ze sa de lei ze sa lei. Zai chirumak ze Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi Manipur State lokat tu ngkia wangchang gai makbe lam ge du CM Biren Singh ne sa ze, pa ne lona singne ze Sansad ge aibe Manipur State ge kakeleube patbe lam ge ze sachu gai kau de lei ze du rang gai de lei ze cheu zai chirumak ze Manipur State ge keu seruk lungki ge tesibe ze wangsing gu lei ze Chief Minister Biren Singh ne sa de lei ze kacheu de lei. Jharkhand State gu keraibe ting Chief Minister tew ze bambe peu Champai Soren kacheube peu ze pe gu party chamchei ze pungpat ra hangge sa ze bam de lei. Kane leuse du chunage Jharkhand State gu keraibe ting Chief Minister tew ze bamme peu Champai Soren kacheube peu ze BJP ge join tew lu de lei ze kacheu de lei. Zai Champai Soren ne sa ze aigum gu lei be madau ge du i ning gai mak che bam de lei ze kacheu de lei. Assam State gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne ndamai ge Assam State ge Muslim ramme kelak tew ra hangge kahegiabe ge du registration tew ra zai kelak tew ta di ze kelak chak tibe ge du registration tew rabe gu hingde kachibe kai gai lube chang chunage Jume namaz lam ge du hingde kachibe ze kai gai de lei ze sa lei. Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne saramki kahame bambe ting, tingkum kum 1937 kum ge Muslim League Syed Saadulla kacheube peu ne hingde tew gai ze bamme Bidhan Sabha hi ge kunta kakena Jume break pei ze bambe ze pei ta ra hangge Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne rangpat nchi gai de lei ze sa lei. Zai chuna ne Jume namaz hangge Bidhan Sabha ge kunta kakena ngau ze bambe ze ngau ta gu de lei ze rang gai de lei ze sa lei. Gujarat State ge chunage tingsia zai tingrui nchi kesang ze lamui lei ze cheu ze Gujarat State ge tingsia zai tingrui ka'nchibe gene mina hang 32 penui keringbe ngga gai de lei ze sa zai chunage sipaime ramme rescue ze du tew ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai Gujarat State ge tingtung hi pranchibe zai chirmak ze nateri wang ra hangge du hing zai ning hereu ze bamme ze chunage Gujarat State gene tanzu tat de lei ze kacheu de lei. Gujarat State ge aibe nateri ze wang ra hangge nnum gai ze bam da kagene chize Gujarat State hela tatpat lu ze chuna Pakistan kedei ge tingtung hi pranchibe nateri ze wang ra hangge nnum gai ze lamui de lei ze sa lei. Namai chitkeu zie 1 tingkum kum 2024 naimik mai tingchu gu Zeme mangka ne aigene luai gai ra de lei. Haimena ne pi gai ze ngking gai bambe pe ziegene tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei.